Tukusengelela wewa, tukupile wewe tshinu panshi, ndimi yetu ikutumbishe wewa, mitshima yetu iwakulangane nebe wewe Mfumu wa bamfumu, Mukelenge wa bakelenge, bianza bietu bikupeshe yetu milambu, bua wewe ulenga umue umue tshianza, umueneke munkatshi mua tshisamba etshi. Tudi tukusengelela luaku, bua tuetu tuakumana kulua mfumu, batamba pa babidi pa basatu, tukadi tshisumbu tshijima bimane kumpala kuebe. Itabuja kukulomba amue malu masunguluke mu dinda edi kumpala kua tshisamba tshiebe. Itabuja nkusengelela se, tuadije ne bakadi batuadije nebe aba. Tuadije nabu mfumu wanyi ne mukelenge wanyi. Bikala bintu ne Nzambi wa luondapu, tuadije ne bakadi bimane kumpala kuebe badi basamba ne basambisha. Biwikala udi Nzambi wa dibenesha mu mushindu ne mushindu, benesha bakadi bimane kumpala kuebe, bualu mbatuadije nebe. Ditabuja nkusengelele se, lenga mitshima ya badi baneme bujitu ku nzubu yabu mu dibungi edi dia dinda. Ditabuja nkusengelele se, benesha makasa a bakadi mu njila, bakuabu bena mu makasa, bakuabu badi mu lukonga, bakuabu mu Gaza, bakuabu mu Kanana, bakuabu mu Katonga. Ubeneshe mu diakalengele, ubabueje mu malanda wa nzubu webe tumatuma. Bua tshiona tshietu tshisanga tshibande ku kuasuka kua mutu, dikala pa tshiapu sashidika dia tshila ku wewe wa tshijila, programme mujima mu tshianza tshiebe. Ndimi ya batumimba mu bisala bua ikutumbishe wewe. Wewe hakumana tshikondo kuetu bua kumuka tshimue tshisamba tshiebe. Tutujite bionso ku makasa ebe mu dina dia Yezu Kristo Mubangi ne Mushishi wa dietu ditabuja. Amen.